Meih mbuo yiem longx nyei saah? Hey, what's up, everybody? Ih hnoi nyei joux waac se yie. Today's word is yie. Yie nyei eix leiz se I yiem A'gitv waac. I means yie in English. Yie nyei mbuox heuc Jiem Zingh. Yie hnamv daaih, yie haiz njaaux yie ganh hoqc hiuv duqv gorngv Mienh waac. Se gorngv maaih Iu-Mienh camv haih tengx yie nor. Yie Cou Fin-Saeng. Yie tengx mienh hoqc hiuv duqv gorngv Sabenv waac. Yie, I. Yie, I.